Comenzaba Con el oro, sí. ponte aquí. Con el oro, sí. Sí, ya, fingimos. No, ¿Por qué? sí. Hostia, me guardas. Vale, Se da un poquito. Pues dame tú, dame tú. yo no sé. Yo no sé, tío. Para, un montón. Carlos, te saco, chaval. Puro Spelec. Para. Todavía no. Yo sé. Es que este es diferente. Que no, yo digo que así voy a hacer. Te enseño. No, que te enseño, ¿qué sabes? Vale, vamos a hacer así. Como si fuese. No, lo estoy haciendo, tío. Así. Así, weón. Vale, ahora voy a así la manga. Así. Mira, lo coges, lo tienes así enrollado. Ya está. Le des así. No, ahora lo coges así. Y lo enrollamos hasta la mitad más o menos. No más. ¿Más? No más. Mitad, sí. No, para, Carlos. No, para. Es que justo me das siempre la espalda. Venga, quítale eso. Que lo quites. Para. Me vas a saco, chaval. Ay, tío, ¿cómo fue esta mierda? Mucho. Yo, no, para. Muere, ¿eh? No. Joder. Vale, pues mejor que si no lo tengamos mucho. Dame el culo. Dame el culo. Tú, ven aquí. Dios. Dame aquí. Está muerto. Dame aquí. Te vas a caer, hijo puta. ¿Qué daño? No sé. Joder, tío, mira así. No. No encuentro nada. Así. O así, fan. Tío, así. Lo coges así, mira. Cogido. Lo coges rápido. Lo coges así. No, que la cámara está grabando muy bien. Lo coges así. ¿Qué haces? Vale. ¿Qué haces? Tío, qué buena anime, Sí, tío. coño, ¿tú sabes lo que es que no debe de esto? Ahí vas a mucho. Ay, lo sé. No sabes qué gracioso. Y te has pitado, me has metido. ¿Qué has dicho tú? Yo te he hecho nada. ¡Ah! ¿Qué va? Me aquí. ¿Qué va eso? ¡Ah! Ahí se lo dice. Sí. ¡Mira una! Qué inútil. No sabes, tío. No, nada. No. Es que yo, para mí es más fácil. No sabes, tío. Es que soy tonto. No A ver, sabes. ya, mi manera. A ver, mi manera no es legal. Pero no puedes poner vamos, fa. No, No, ni ahí. Tampoco. una mierda. ¿Te quieres que te llevo uno? No. Joder, Luis. ¿Qué coño va de tu parte? Ay, no lo ve. Es que la punta se enrolla. ¿Qué coño? ¿Te enseño? No, porque tú no tienes por ahí. A ver, ¿qué? Ah, vale, ya. Joder, los punta fácil. A ver el vídeo, que veo el vídeo. Eso acá. No sabes, ven, ven, No, no. no sabes, tío. ¿No quieres? No, no puedo. Pasa. Vamos así. ¿No? ¿Qué haces? Vale, te he quedado. Pero miras a nada. Hombre, yo. Que vale, te mando la frente y la pega el jugador. Joder, yo qué sé, y tú antes no me has dicho que vale, para. Pues no me has hecho la frente. Que vale, coño. Así está haciendo. ¿Esto qué es? ¿Esta puta? Bueno, es práctico. Va, lo mato. Sí, coño, es que me hace igual. Vale, coño. Dios. ¿Qué es para allá? Vale. Estoy hablando. Es que. Vale, pues no me das. ¿A eso te vas? No. Sí. No. Mira, yo aquí te doy. ¡Ah! ¡Me cago en ti! ¡Joder! ¡Cabrón! ¿Qué era? ¡Dios! ¿Cómo duele? Te lo he dicho. Ahí te daba. No, joder, ¿qué es para allá? Venga, venga, venga. Vale, un latigazo. Ponme la para quitarle el dolor. Un latigazo. No, en la cara no. Ahí. Sí, sí, duele. Me duele más lo mío. Ya, sí. No, coño, sí. A ver, tío, haces así, para atrás, para arriba, que así. ¡Ah! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, chaval? Ah, es que estoy así. Coño, le da, No, joder. pero de más lejos. ¿Ves así? ¡Oh! ¿Dónde es comprar? Vaya, compramos uno. Sí, vale, vale. ¡Ah! Muy bonito. Deja que hagamos una espera. Dale, dale, dale. Vale, vale. Joder, pero ¿cómo? No, vale. Bueno, mira, así, hazle así, fu, fa. Así, no, mira, estás así, rueda. Y haces, Ah, haces, puedo. así, haces, fu, fa. Ah, vale. Ah, como si fuese un columpio. Claro. Dale, bueno, tío, haces así, rueda, para atrás, para atrás, fa. Vale, ruedo. No, joder, antes me salía. Venga, espera, voy por eso más. Me cago más. Hostia. Venga, a mí primero se para. Ahí va, viene.